Bai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 33. Splikashon Salmo 33. Ora Dios pordoná nos ta algu hopi tremendo i great. Pordon ta algu sumamente great pa eksperenshá, pero tambe pa hasi. Pordoná un ofensa òf un krímen ta transformá un bida i ta yena e bida aki ku un bendishon. E ta transformá un bida, laga nos bisa, robes, kibrá, pa un bendishon. Kulpanan ta ser kitá i Dios no ta keda kòrda bo e suseso i e kulpa ku bo tabata tin. Bo tin un chèns pa biba un bida di nobo. Hende sí, hopi bia ta keda kòrda bo tur e fayonan ku bo a hasi, pero Dios su sistema no ta asina. Kuminsá di nobo ke men gewoon kuminsá di nobo, opnieuw beginnen. Anto Dios ta duna nos oportunidat tur dia pa nos kuminsá di nobo. Basi fout, no keda stanká. Kuminsá di nobo. Basi un fayo, ba disidí algu robes, no keda stanká i keda den biba den e pasado, pero kuminsá di nobo. Esei ta un oportunidat ku Dios ta duna nos tur, pero tur hende i tur momento, tur ora. Arepentí, risibí bo pordon, anto kuminsá di nobo. Den Salmo 33 nos ta anunsiá ku hende por stèns riba loke Señor ta hasi. Bo sa kiko men stèns riba lokual ku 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 Señor ta hasi? Dios ta e Dios todopoderoso, e Dios omnipotente, e Dios sobrenatural, e Dios ku a krea tur kos, kreador di mundu, shel i tera. Anto, nos por stèns riba dje. Ta un kos tremendo, un kos masha great mes e kos aki ta. Salmo 33, pues, ta un alabansa na Dios. E ta alabá Dios. Dios ta todopoderoso, Dios ta soberano, Dios Kreador ku a krea shelu i tera. Ora nos ta den tèmpel huntu, nos por kanta pa Señor ku diferente instrumento. Ta p'esei e ta importante ora pueblonan bini huntu, ora kreyentenan bini huntu, gruponan bini huntu, hendenan bini huntu pa por alabá Señor. Pasobra bo ta bai sinti e movementu, bo ta sinti e e grandesa, bo ta sinti e poder. Ku tur hende huntu ta halsa i elevá nan stèmnan, nan kurason, nan pensamentunan na Dios, esun ku ta todopoderoso, esun soberano, esun ku tin poder ariba tur kos. Dios ta hustu, e ta rekto i e ta bon. Pues, nos ta alabá Dios pasobra e ta Dios. Anto e tin e tur e poder, i nos por stèn semper riba loke Dios ta hasi. I ta p'esei Salmo 33 ta un salmo dushi pa lesa, pasobra nos por sa sigur ku nos por stèn riba Señor. I abo, bo ta stèn riba Dios? Kiko falta ku bo tin ku drecha ainda pa bo stèns kompletamente riba Señor? Enjoy the journey.